ada yang satu kali, dua kali, maupun tiga kali. Tetap harus dilakukan dengan khusus di depan Gereja Rehobot. Jadi, tidak ada terjadi dan berada tepat di tikungan Bramante dan sendiri. Ke pojok cuci tangan. Kemudian ada pemeriksaan suhu tubuh dan dipastikan bahwa para jemaat ini menggunakan masker dengan baik. Ini merupakan instruksi langsung yang diturunkan dari pemerintah pusat dan kemudian diterapkan di, seperti yang tadi sudah dilaporkan oleh rekan Alvin di lapangan, yaitu melaporkan langsung dari Gereja Silo Kota Ambon, yakni pelaksanaan ibadah Natal 2021 ini sangat diterapkan protokol kesehatan. Berarti untuk penjagaan sendiri, hingga pukul berapa ini, Pak? Untuk pengamanan gereja tergantung dari pelaksanaan gerejanya. Tergantung pada yang satu kali, dua kali, tiga kali. Tapi seperti itu. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.